même aujourd'hui de son parjure, on lui prévoyait la pluie. Voilà donc le triomphe où j'étais amenée. Moi-même à votre char, je me suis enchaînée. Je vous pardonne. Hélas, des vœux intéressés et de la perte d'un cœur que vous me ravissez. Mais que, sans m'avertir du piège que l'on me dresse, vous me laissiez chercher jusqu'au fond de la Grèce l'ingrat qui ne m'attend que pour m'abandonner cette fille. Cet affront se peut-il pardonner? Vous me donnez des noms qui doivent me surprendre, madame. On ne m'a pas instruite à les entendre. Et les dieux contre moi dès longtemps indignés à mon oreille encore les avaient épargnés. Mais il faut des amants excuser l'injustice. Et de quoi voulez-vous que je vous avertisse? Avez-vous pu penser qu'au sang d'un dernier nom, Achille préféra une fille sans qui tout son destin, ce qu'elle a pu comprendre, c'est qu'elle sort d'un sang qu'il brûle de répandre. Triomphé, cru. Et bravé ma douleur. Je l'avais pas ressentie une malheur. Et vous ne comparez votre exil et ma gloire que pour mieux relever votre injuste victoire. Ruben! Musique! Musique!
Veillais-je? Ou n'est-ce point un songe? Oh, quel trouble nouveau cette fuite me plonge! Madame, je ne sais si sans vous irriter, Achille devant vous pourra se présenter. Mais si d'un ennemi vous souffrez la prière, si lui-même souvent a plaint sa prisonnière, vous savez quel sujet conduit ici leur pas. Vous savez. Quoi, Seigneur? Ne le savez-vous pas? Vous qui, depuis un mois brûlant sur ce rivage, avez conclu vous-même et hâté leur voyage. De ce même rivage, absent depuis un mois, je le revis hier, pour la première fois. Quoi? Lorsqu'Agamemnon écrivait à Mycène votre amour, votre main n'a pas conduit la sienne? Quoi? Vous qui, de sa fille, adoriez les attraits? Vous m'envoyez encore épris, plus que jamais, madame. Et si les faits eussent suivi ma pensée, moi-même dans Argos, je l'aurais devancé. Cependant, on me fuit. Quel crime ai-je commis? Mais je ne vois partout que des yeux ennemis. Que dis-je? En ce moment, Calchas, Nestor, Ulysse, de leur belle éloquence, employant l'artifice, combattaient mon amour et semblaient m'annoncer que si j'en crois ma gloire, il faut y renoncer. Quelle entreprise ici pourrait être formée? Suis-je, sans le savoir, la fable de l'armée? Entrons, c'est un secret qui leur faut arracher. Dieu qui voyait ma honte. Où dois-je me cacher? Orgueilleuse rivale, on t'aime et tu murmures? S'ouvrirais-je à la fois sa gloire et ses injures? Non, plutôt. Mais Doris, où j'aime à me flatter, où sur eux quel courage est tout près d'éclater, j'ai des yeux, leur bonheur n'est pas encore tranquille. On trompe Iphigénie, on se cache d'Achille, Agamemnon, génie. Ne désespérons point. Et si le sort contre elle à ma haine se joint, je saurais profiter de cette intelligence pour ne pas pleurer seule et mourir sans vengeance. Qui me délivrera de ton corps, de tes doigts, de ta bouche, qui me délivrera enfin de moi. Près de toi, j'étais comme en prison, au fond. J'ai fui sans te donner mes raisons, tu les
demain, je m'en irai, seul encore plus loin, tu le sais, tu le sais, tu le sais bien, qui me délivrera de ton corps, de tes doigts, de ta bouche, qui me délivrera. Oui, Seigneur, Nous partions. Enfin, et mon juste gourou laissait bientôt Achille et le camp loin de nous. Ma fille dans Argos courait pleurer sa honte. Mais, lui-même, étonné d'une fuite si prompte, par combien de serments dont je n'ai pu douter, vient-il de me convaincre et de nous arrêter? Il presse cet hymen qu'on prétend qu'il diffère et vous cherche brûlant d'amour et de colère. Près d'imposer silence à ce bruit imposteur, Achille en veut connaître et confondre l'auteur. Bannissez ces soupçons qui troublaient notre choix. Madame, c'est assez. Je consens qu'on le croie. Je reconnais l'erreur qui nous avait séduits et ressens votre joie autant que je le puis. Vous voulez que quelqu'un se réunisse à ma famille. Vous pouvez à l'hôtel envoyer votre fille. Je l'attends, mais avant de passer plus loin, j'ai voulu vous parler un moment. Sans témoin. Voyez en quel lieu vous l'avez emmené. Tout y ressent la guerre, et non point l'huménée, le tumulte d'un camp, soldats et matelots, un hôtel hérissé de dards, de javelots. Tout ce spectacle, enfin, au peu digne d'Achille, pour attirer vos yeux n'est point assez tranquille. Et les Grecs y verraient l'épouse de leur roi dans un état indigne, et de vous, et de moi. M'en croirez-vous? Laissez de vos femmes suivies à cet hymen, sans vous, marcher une fille génie. Qui? Moi? Que remettant ma fille en d'autres bras, ce que j'ai commencé, je ne l'achève pas. Qu'après l'avoir d'Argos amenée en Olide, je refuse à l'hôtel de lui servir de guide. Dois-je donc de Calchas être moins près que vous? Et qui présentera ma fille à son époux? Quel autre ordonnera cette pompe sacrée? Vous n'êtes point ici dans le palais d'Atrée. Vous êtes dans un camp. Où tout vous est soumis, où le sort de l'Asie en vos mains est remis, où je vois sous vos lois marcher la Grèce entière, où le fils de Thétis va m'appeler sa mère. Dans quel palais superbe et plein de ma grandeur puis-je jamais paraître avec plus de splendeur? Madame, au nom des dieux, auteurs de notre race, daignez à mon amour accorder cette grâce. Seigneur, au nom des mêmes dieux, d'un spectacle si doux, ne privez point mes yeux. Daignez ne point ici rougir de ma présence. J'avais plus espéré de votre complaisance. Et puisque la raison ne vous peut émouvoir, puisqu'enfin ma prière a si peu de pouvoir,
entendu ce que je vous demande? Madame, je le veux, et je vous le commande. Obéissez. D'où vient que d'un soin si cruel, l'injuste Agamemnon m'écarte de l'autel? Fier de son nouveau rang, m'ose-t-il méconnaître? Me croit-il à sa suite indigne de paraître? Ou, de l'Empire encore timide possesseur, n'oserait-il délai ici montrer la sœur? Et pourquoi me cacher? Et par quelle injustice faut-il que sur mon front sa honte rejaillisse? Bon, mais n'importe. Il le veut, et mon cœur s'y résout. Ma fille, ton bonheur me console de tout. Le ciel te donne Achille, et ma joie est extrême de t'entendre nommer. Mais le voici lui-même. Tout succède, madame, à mon empressement. Le roi n'a point voulu d'autre éclaircissement. Il en croit mes transports, et sans presque m'entendre, il vient, en m'embrassant, de m'accepter pour gendre. Il ne m'a dit qu'un mot. Mais vous a-t-il compté quel bonheur dans le camp vous avez apporté? Les dieux vont s'apaiser! Du moins, qu'Alcas publie qu'avec eux, dans 1 heure, ils nous réconcilient. Que Neptune et les vents, prêts à nous exaucer, n'attendent que le sang que sa main va verser. Déjà, dans les vaisseaux, la voile se déploie. Déjà, sur sa parole, il se tourne vers Troie. Tout ça, c'est super, mais d'abord le mariage. Pour moi, quoique le ciel, au gré de mon amour, dût encore des vents retarder le retour, puis-je ne point chérir l'heureuse occasion d'aller du sang troyen sceller notre union et de laisser bientôt sous Troie enseveli le déshonneur d'un nom à qui le mien salue. Venez. Princesse, mon bonheur ne dépend que de vous. Votre père à l'hôtel vous destine un époux. Venez y recevoir un cœur qui vous adore. Seigneur, il n'est pas temps que nous partions encore. La reine permettra que j'ose demander un gage à votre amour. Je me dois d'accord. Je viens vous présenter une jeune princesse. Le ciel a sur son front imprimé sa noblesse. De larmes tous les jours, ses yeux sont arrosés. Vous savez, ces larmes, vous les avez causées. Moi-même, m'emportait une injuste colère. J'ai tantôt sans respect affligé sa misère. Ne puis-je aussi bien par d'utiles secours réparer promptement sa juste discours? Je lui prête ma voix. Je ne puis davantage, vous seul pouvez, Seigneur, détruire votre ouvrage. Elle est votre captive, et ces fers que je plains, quand vous leur donnerez, tomberont de ses mains. Commencez donc par là cette illustre journée, qu'elle puisse, à nous voir, n'être plus condamnée. Montrer que je vais suivre au pied de nos autels un roi qui, non content d'effrayer les mortels, à des embrasements ne borne point sa gloire. Laisse aux pleurs d'une épouse tendrir sa victoire et par les malheureux qu'elle voit désarmés, c'est ressembler en tout au Dieu qui nous fait. Allez, vas-y. Vas-y. Allez. Mais vas-y, dis-le et que l'on finisse.
plus vivre. La guerre dans Lesbos me fit votre captive. Mais c'est poussé trop loin, c'est droit à l'argile qui moindre le tourment que je souffre, Seigneur. Vous, madame? Oui, Seigneur. Sans compter le reste, pouvez-vous m'imposer une loi si funeste que de rendre mes yeux les tristes spectateurs de la félicité de mes persécuteurs? J'entends de toutes parts menacer ma patrie. Je vois marcher contre elle une armée en furie. Je vois déjà l'hymen pour mieux me déchirer, mettre en commun le feu qui la doit dévorer. Souffrez que loin du camp et loin de votre vue, toujours infortuné, toujours inconnu, j'aille cacher un sort si digne de pitié, et dont mes pleurs encore vous taisent la moitié. C'est trop, belle princesse. Il ne faut que nous suivre. Venez, aux yeux des Grecs, Achille vous délivre. Et que le doux moment de ma félicité soit le moment heureux de votre liberté. Madame, tout est prêt pour la cérémonie. Le roi près de l'autel attend qu'Iphigénie. Je viens la demander, ou plutôt contre lui. Seigneur, je viens pour elle implorer votre appui. Arcas, que dites-vous? Dieu, que vient-il m'apprendre? Je ne vois plus que vous qui a pu se défendre. Contre qui? Je le nomme mais l'accuse à regret. Autant que je l'ai pu, j'ai gardé son secret. Mais le fer, le bandeau, la flamme est toute prête. De tout cet appareil retombé sur ma tête. Il faut parler. Je tremble, expliquez-vous, Arcas. Qui que ce soit, parlez et ne le craignez pas. Vous êtes son amant et vous êtes sa mère. Gardez-vous d'envoyer la princesse à son père. Pourquoi le craindrons-nous? Pourquoi m'en défier? Il attend à l'autel pour la sacrifier. Lui! Sa fille! Au ciel, quelle nouvelle! Quelle aveugle fureur pourrait l'armer contre elle? Ce discours sans sauveur, se peut-il écouter? Tout est prêt pour la cérémonie. Ah, Seigneur, plutôt ciel que je puisse en douter. Par la voix de Calcas, l'oracle la demande. Gloire au roi. De toute autre victime, il refuse de le rendre. Et les dieux, jusque-là, protecteurs de Paris, ne nous promettent Troie élégant qu'à ce pays. Les dieux ordonneraient un meurtre abominable. Ciel, pourtant de rigueur, de quoi suis-je coupable? Et voilà donc l'hymen où j'étais amenée. Le roi, pour vous tromper, feignait cette hyménée. Tout le camp, même encore, est trompé comme vous. Seigneur, c'est donc à moi d'embrasser vos genoux. Madame, Oubliez une gloire importune. Ce triste abaissement convient à ma fortune. Heureuse si mes pleurs vous peuvent attendrir. Une mère à vos pieds peut tomber sans rougir. C'est votre épouse, hélas, qui vous est enlevée. Dans cet heureux espoir, je l'avais élevée. C'est vous que nous cherchions sur ce funeste bord, et votre nom, Seigneur, l'a conduite à la mort. Ira-t-elle des dieux